Zeggún learning center mazé grade 1, grade 2, grade mani zedún asé, e grade iín loiyóre fonná forailé honó añárar Rohingya fuain honó e fonná iín loiyóre mani kamiyab óibo de luma luma dahá no zar. Híanolla bóliyaré ze tará private school hoiyaré bolloke bolloke añárar Rohingyar communityr bútore zedún private school hoiyaré mastor ókkol dóri dóri fonná ókkol foittó, mastor ókkolé cúndor gorí English ókkol Bormar memaza curricula ókkol loiyaré cúndor gorí fonná foittó de, híyattu fuainde fonná faitó. E foittó de híyanor mazé asé ekkán statement nélai di baade tuáñra engori fonná forai no faribá, héen hoiyaré bondo gorí dibálla buli hoiyé. Toi añára zodi fonná zodi cúndor gorí fori no fari, óile añárar generation hondilla óibo? Te fuainde zodi cúndor gorí fonná fori no farile, fuain inde borbad zaibói. Kessú sur ói zaibói, kessú dhaháit ói zaibói, kessú maincór gór maribó, haz kormo no faibó. Fonná fori no fariyaré Rohingyar uggúa hándan uggúa borbad zon goi no né. Rohingya uddú salilla Rohingyar bútore añára zodi elóm ola no tákile, añárattú fottí zonottú elóm foron sa, fottí zonottú elóm foraibálla niyot tákon sa. Fonná tákile manúic íbar dam táke. Fonná hódiba duniyar mazé beci boro doulot. Añáráre 2017 mazé duñrai dide añára ki dón sompotti aní faijjí né? Añára dón sompotti aní no fari, ze tará fonná loi faraiyé, tará fonná bóle ere ere haz gorí farer. Fonná uá fúañti de aiccé uá, ki zaga zobin ki fúañti aní faijjí né añára? Tóile añárattú fonná gán beci dorhar. Toi Bangladecór government gunore onuród gorá zadde, añáráre zibá uggúa mani gór gór private school hoiyaré forai, híba foraibálla zodi añára zodi mani ki onumoti do dóile añára fuain fonná foraile ekkán buli kamiyab óibo buli dahá zar. Hár ek elóm hásil goríbolla ekkán sistem asé. Hé sistem mozin fonná no foraile honó koum elóm hásil gorí no fare. Ehón fúni sai aró ekzon Rohingya báiyor muk zubani. Ziín learning center ókkol asé, híin asé. Aijjó zeddúr Bormar curriculum loiyaré asé, zibá timely full day zendilla niki time or uore fonná fora forer héndilla sistem aijjó boni no aiyé. Munnuat aijjó learning center or mazé honókkan agor dóilla changing ói no aiyé. Age zendilla forail héndilla. Ekkán school or mazé foggóiye 1 gónta yá ottóre ekkán bollok or mazé tinnán school asé, tinnán or mazé bótti óiye. Honó ki nái, hítarattún torika nái, zattún ziyánot mone híyanot zai farer. Foggóiye yíanot no aite mone óile arekkánot zai farer. Héndilla mon zokka íba tarar gín. Ziín learning center asé híin. Híinor duara de asé ere honókkan elóm buli hoi aró torki óibar rasta totally dahá no zar. Rohingya community teacher ókkol de asé, private center ókkol kúlil, Bormar curriculum loiyaré de asé, beca beci school ókkol endilla private center ókkol ín de asé bondo gorí felaiyé de asé. Toi ín bondo gorónor duara de asé, manúic ókkol beca beci fonná fora loiyaré ocántit asé, tará to baáre zaiyaré fori no farer de no farer. Ar NGO r ziín learning center ókkol diyé, ín or mazé de asé class 10 foijjonto fori no fare. Rohingya teacher ókkol de asé mehénnot gorí, salary no loi, endilla gorí aró mehénnot goijjé de hoddúr center híin ókkol bollok gorí diyé. Eddur or mazé ziín bollok gorí diyé, bollok gorí di raikké, zendin forai farer e hát kena sussar gorí, endin forar de asé. Bála elómor entezam no tónor zoriya Rohingya fuaindóre hondilla bura asór forer? Duniyair mazé zedún fuain asé, cáil ókkol asé, ínolla buli, beggúnolla buli elóm zorurot. Ér bútore hás gorí ziín añára Rohingya refugee boinné, ínolla refugee camp or mazé, refugee life or mazé elómor bicí dorhar. Kiyólla buli engole ehón decót tákite hoito fara fara, hoito town e town e school accíl, ere cíki faijjé. Ehón zettót mazé refugee camp ot aigiyé goi, 5 bosór ói giyé goi de, beca beci fuain ókkol ere Bormar decót 4-5 bosór óiye de, ín ere aái 10-12 bosór óiye. Honó dóronor elóm hásil gorí no fari, beca beci fuain ókkol ehón dhoilla dhoilla hóraf ham ókkolot fori zargói. Kiyá obuz tará, taráttun báfi fare de héddur ki nái, idea, demak nái. Tará híyanolla buli beca beci hóraf ham ókkolot forer, beca beci borbadi uzu fori zargói. Toi ere refugee camp or mazé ziín gura fuain ókkol asé, ínoré zodi añára systematically de asé elóm di fari de óite gile tarár muúmor future beca beci behétor óibo buli buzír. Fuaindór torokkilla hondilla education system salu gorá zorurot buli one mone gorón? Learning center asé, ín loi asé, añára héddur bicí satisfy ói no farir, kiyólla buli engole learning center hoó de ín añára honókkan muúmor generation olla thík óibo de hénnan dahá no za. NGO ókkole ar Bangladecor government asé, international community asé, Rohingyar future olla, Rohingyar generation olla báfedde óite gile elómore torki gorá foribó. Elóm torki goitté de asé, cáil ókkol ziín new generation ókkol uçí aiyér, ínottún de asé class by class, Bormar decór curriculum loi dase step by step, class by class fori fara foribó, elóm cíki fara foribó. Ehón learning center hoóde hín añára tuáñra héndilla noór. Te learning center hoóde hínottún honókkan torki gorí aró fuaindór uggúa prize de de héndilla uddúa diyaró dahái faijjé de nái. Hodún artist ókkol gorá de héddur asé de. Zetodin niki class by class gorí aró dase Bormar curriculum loi aró héndilla qualified teacher ókkol loi aró fonná no fora, etodin dase learning center or duara kessú no óibo. Rohingya ókkolottu aró ho bosór refugee zindigi gorá fore híyanor honó thík nái. Ar fúate fúate Rohingya fuain ókkol elóm sára dhoór ói zargói. Endila hálot solat táile Rohingya koumor muúmor zindigi becá beci nuksanor cíkar óibo. Ar ótolla Rohingya ókkole mone gorédde, fannár bála entezam zotodin gorí nofaré, hétodin learning centeror fúate fúate home based private foráibar entezam goille Rohingya ókkolólla bála óibo. Ibá Mog bagi ar dase Bormar military, junta military, tará dini torfóttu dase mani, uggúa dase mani fight gorér buli hoi, lorai gorér buli hoi, ibá dase mani ki clear tarár issue no. Tará uggúa ibá, añár buzonor maze tará uggúa game play are dase mani ze Rohingya community asé, hás gorí inore genocide ófan in baáre niki zaiban tará uggúa planning gorédde, hás gorí tará ki gorédde noó. Mane tará honó dóronor lorai gorédde noó. Añár buzonor maze hotá yián nái. Kiyólla buli hoilé aziya tará lorai gorédde sorkar ar de hodún dase terrorist bagi, Mog bagi. Toi tará loi zodi sorkare lorai gorér hoódde óile just 24 hour ot mani tará loi ar ki gorá, mukabela gorá no foribó, lorai gorá no foribó. Toi zodi Mog bagi zodi endilla gáñthi ókkol, dóro bodda bodda break ókkol, ar bodda bodda dase endilla military station in ókkol tará zodi hári loi fare, dóri gile, tóile Bormaye dase tará de fele de lorai gorédde noó. In planning to añárar hás gorí are, añárar mani bas surot decór baire gorí are, clear genocide ya adá adi óiye de. Furo side genocide óiye buli tará añárar lá ki gorédde, mani planning gorédde. Toi tará dase nize bade Rohingyaye genocide gorónor bade Bormar e Mog bagi zibá asé, tará abuse goijjé, tará dase genocide goijjé, genocide gorí bade tará hoódde hondilla añára genocide no gorí, añára team loi are nize bade zai are añára investigate goijjum, zetará niki maijjé hítara hoódde añára investigate goijjum. Te hotá yián dase honódin lowa no za, mane ze hosúri goijjé, hosúri gorí bade añára bas surot óite fare, añára no gorí no hoit fare, óite fare tará boldilla hoibo, añára tarár hotá yián lowa no za. Te zibá niki 45 right ottu ICC re ze tarikor maze record goijjé, record goijjé, añí yián dase mane biccác gorí ki, hámaka dase añára mane Rohingyare genocide goijjé de yián hámaka team lami are zodi investigate goródde óile añárar dase kamiyabi óibo de endilla hotá añár nozoriya maze dahá za. Mog bagi Arkan Armye Rohingya ókkolore goijjé de massacre babote zanibólla saádde óile, insaniyoti hókkor dái Fortify Right e ICC re aroz goijjé de mutabek todaruki gorá zoruri. Rohingya neta Moulana Nurul Alom. Arkanor zominor maze añára Rohingyare military government ottún aró Mog bagiye bout beci genocide goijjé, bout beci zulum goijjé, bout beci rape goijjé, bout beci dase mara dara goijjé, bout gong mongdo sab clear gorí felaiyé. Bolke Moge military sorkaror time maze Mongdu Busidongore clear gorí no fare, no gore. Tóile Mog bagiye Mongdu Busidongore operation calaiyore sab clear goijje. Yián tokke duniyaye, international community ye dekí dibi, 90 maze manúcor holla okkol baicce, beci manúic okkol doriyar maze mori giyé. Aijjó foijjonto kessú manúic direct diyar maze aicce, ke aine fare, ke zai no fare. Toi híyanor mutalek Fortify Right e ICC ttú apply baniyóre uggwá side gorí fela buli, yián niye tónso goijje, tuáñra uggwá function side gorí fela, uggwá apply baniyóre buli side goró. Toi añí mone gorí de hondilla, zendilla Bormar government e era uttú function side gorí fela buli, ere kula sama ka apply baniyóre, apply baniyóre, endilla era goli fela zaro no de. Toi Mog bagiye endilla goli fela buli, ere era goli de, añí no buzí kiyólla zulum bai goijje. Golile kiyólla zulum goijje de, ultimately proof ói zaibo. Toi tará e dhoilla boilla banai, bana banai gore, dhoilla boilla ekkan dahái gore. Ere de asé security problem, iktar problem, iktar problem de asé, dhoilla boilla group okkol asé, ere apply okkol asé ki na, na gore de asé, security bo en koi gore, reason okkol dahaibo. Toi añí buzí de yián hono ki ar reason dahán no sa, tóile Mog bagiye zulum goijje de yián lla gore reason dahái gore, apply okkol golte no dibo. Mogor Mog bagiye zulum goijje de, genocide goijje de, bolke de asé military sorkar tara bout beci zulum goijje. Ehono manúic de asé ki nang boli cycle disi, endilla beci beci diya okkolor maze, sóinik okkolor maze, manúic okkol aire tai kire aire guli zai no fare, or mikke uri no fare. Aire asé, Morok ókkol firiya asé. Ete Lazar Tolla kalam mazé, Nila kemor mazé, fouran de asé goli ore, gosa giri giri balla. Firiya asé giri balla buli Tonse goli di anore añára welcome gori, iyanor cúkuriya gori, Fortified Right or, ar ICC ttún goli ore, gosa giri giri balla, Sudani Tonse. Te mata bo saik gori de, añára Rohingyar community lla beci faida óibo, añára Rohingyar zulum beci dan sobut óibo, añára Rohingyar asé zulumor cikar boni táki den beci, iyan duniyai zanibo, añára Rohingya ocantir de, perecanir de, añára Rohingyar laftar mazé zulum gori din bukun fuk óibo. Iyan añára Rohingyar lla beci asé, faida mone óibo, iyan hámaha goron za, ar no goron de óile añára duniyai de asé, añára fuk zulum goron de iyan, hoó mata fúner de. Lakte lakte asé ki nang practical soke no deker. Ítara zaiyóre zodi deker de óile añára faida óibo. Zaiyóre zodi no sa de óile goi ne goli ore sai no fare de óile añára lla kafi nuksan óibo. Bolke ítara borabor de asé nang to goribo dike, oswikar zaibo dike, añára ítarare zulum no gori, añára ítarare asé, ke, en no gori, no mari, no dori. Ítarattú misá hotá hoibar lla rasta kúli diye ban tarara, endilla óibo. En añára lla beci asé.